Anai dŏ ayŏng adơi kơmơi, bơni, ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀuôn sang, mơi dŏ anih ta ƀuôn kơbơi, mơ̆ng anih ta čar Thái Lan. Kiăng pơdah yua ruă ruê kơ tơlơi tar ƀar lŏn ala, ană ƀuôn sang tŭ ƀlơ̆ng bơngăt, laih dơ̆ng hmâo tŭ čang rơmang, laih lŏm ta tơlơi truh, ta rĭm plơi, rĭm anih, rĭm kring, ră anai. Anŭn tơ kiăng dŏ tơ ayŏng mơi anai lĕ kiăng tơlơi tlaih čun, pơrơđah brơi kơ ană ƀuôn sang, rĭm tơpul, brơi ta ƀuh klă, ră anai hiư̆m pă ta hơdip hăng Yuan. Hơget Yuan djru brơi kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai tui ta ƀuh ră anai ta dŏ pơ Thái anai kơ anai, kâo kiăng tơña ih biă. Hiư̆m pă, mă ta dŏ pơ Thái anai lu mơnuih Việt Nam mơ̆n ta dŏ pơ Thái dua tlâo čô đôč ƀing kơnuk kơna Yuan ñu tui rai pơ Thái anai mơ̆n. Plư kiăng kơ lĕ hiư̆m pă tui ih ƀuh anai. Hơget yôm mơ̆ng ta lĕ. Snei kơ ƀuh tơlơi kơnuk kơna cộng sản pơnik ñu phung Rơlan Lâm yơh. Rai. Mơ̆ng ngày mùng 10 tơlơi. Ƀiădah mơ̆ng anai msĕ si ñu hoạt động ñu pia bí mật. Drei ƀuh ñu. Msĕ si drei dŏ ti mngač ñu dŏ kơ mật. Kơ yua hơget. Kơ yua bruă anai ñu pia anŭn kơnuk kơna Mi yơh, ta lĕ, ta thâo Mi đôč. Msĕ si brơi ñu bi mlih luật, ñu ti 117 hĕ, lĕ 331. Lĕ bộ luật ñu čang kơbiă anai či bộ luật 24 hĕ, 42 anai. Mrâo anai lŏ. Snăn mơ̆ arăng mrâo anai họp ti anôk Geneva dih. Anai, hrơi mơ̆ng hrơi sapăn anai. Truh lơ 12 anai. Truh lơ 12 anai. Dŏ pơkơñăm dih anŭn kơ anŭn kơ dua bruă ñu pia anŭn anăk Đêga drei, kơ lŏn tơnah čuah gah Đêga drei, bản địa. Lĕ wơ̆t kơ tơlơi msĕ si ñu bruă kơ ñu hrơi ih mă ih kuñ hrơi 11 mlan 6 dih anŭn. Snăn jing tar ƀar lŏn ala thâo yơh, anăk Đêga drei, phung kơnuk kơna Yuan ñu pia anŭn đàn áp xuyên quốc gia. Drei ƀuh anŭn năm 2017, msĕ si tỉnh Xuân Thanh ấy. Tỉnh Xuân Thanh. Lĕ năm 2019 ấy. 19. Là Thái Văn Đường. Dŏ. Cái Tân Duy Nhất. Tân Sơn Nhất. Tân Duy Nhất. Lĕ Tân Duy Nhất. Lĕ anŭn 2023 là Thái Văn Đường. Thái Văn Đường. Truh 2024 đi Y Quynh Ƀuôn Dap. Anŭn drei ƀuh msĕ si kơnuk kơna ñu, ñu msĕ si ñu đàn áp xuyên quốc gia. Ƀiădah ñu hrơi tơ Thái Lan anai, sĭt ngă ñu hrơi. Kơ dah hrơi kơ tơlơi phat kơđi kuñ tơnap anai hrơi 15 tơnap anai. Wơ̆t kơ tơlơi ñu hrơi bi, ñu bi ăt drei. Ñu xoa dịu drei, msĕ si drei ƀuh Y Vũ. Anŭn, blŭ mbĭt hăng mơ̆ng ngâo sĭt ñu laĭ. Ñu laĭ tơlơi Yuan, tơlơi Đê, ñu sĭt tơlơi Đê. Ñu ƀuh mơ̆ phung Yuan nao pơ dih hĕ, phung Việt Nam nao pơ dih hĕ. Nao ba prăk, čang brơi ƀing tị nạn ƀơi anŭn čang brơi wĭt hĕ. Snăn ƀuh mơ̆. Anai hĭn mơ̆ kơ lĕ Việt Nam mơ̆ sapăn čô tui si tơlơi mơi hmư̆ phung đăng ký čang wĭt Việt Nam. Ƀiădah čih čang bruă anŭn tự do, lĕ pô čang wĭt wĭt lĕ pô čang nao. Ƀiădah čih čang bruă ngă anŭn, tơlơi anŭn hrơi tơi, anăk Đêga drei mơ̆ lŏn čar, drei dưm ñu hlăm trŭm hră. Anăn čar yơh. Kơ yua dah sĭt ngă. Hlăm Rôm drei 8 êlan 28 hă. Tơlơi kơnăp mơñai rơnŭk anai đơr ôh tơlơi kŭk ang hrơi tơi. Drei chịu tơlơi kơnăp mơñai. Msĕ si drei ngă khan ling drei chịu. Drei chịu kơ. Ti Thái Lan anai ih kâo anai 6 thŭn ƀĕ, 6 thŭn rơgao leh. Ƀiădah drei ka ur drei ôh, ka kuh ôh tơlơi kơnăp mơñai. Tơ gir tui mơ̆. Tơ gir tui mơ̆. Ñu tơ mrâo hrơi. Msĕ si hrơi čang nao čar tlâo ih. Lih ôh, ayŏng amai adơi. Ñu mơ̆ ênoh ñu pô. Snăn anai, kơnuk kơna ñu hrơi tơ anai, ñu čuh lum, anăk Đêga drei čang brơi wĭt. Čang brơi hlăm čar tui, hlăm čar Amêrik dih, hlăm čar Mi dih anŭn ñu pia anŭn gây áp lực kơ ñu, ñu laĭ anŭn kơ tơlơi tị nạn anai. Yua ñu tơjuă ngă sat ayŏng adơi đuaĭ. Ñu čang brơi ayŏng adơi wĭt čih anŭn, čang brơi ayŏng adơi anŭn. Tơ mơ̆ tơlơi đaŏ, tơ mơ̆ tơlơi tơjuă, đăp năng lĕ yơh mơi anai. Ƀă đơ ƀơ̆ng wĭt tơ mơ̆ tơlơi đăp năng. Mơnah kâo laĭ rup msĕ si rup mơnơ̆ng anai msĕ si rup ih Ma Zi. Leh rup lu ayŏng adơi msĕ si Bơhnar samơ̆ wĭt anŭn. Ñu pia ñu čŭp rup, ñu quay video mơdah đĭ anŭn ñu wai tặng quà. Ha, jăk. Leh anŭn ti tluôn anŭn sĭt ngă, ti tluôn anŭn. Ih lâo hrơi tơ̆n sĭt ngă, ñu čăm ƀing drei, ñu điều tra drei, ñu ép cung drei. Ƀu mơ̆ lĕ mơ̆ mơh. Ha, mơ̆ ñu brơi thừa nhận, čih čang thừa nhận, mơ̆ lĕ tơnap ñu lĕ djŏ, thừa nhận soh čih yơh. Snăn čih čang tơlơi ñu blŭ. Ñu blŭ mih snăk, ƀiădah tơlơi ñu ngă mơ̆ mơ̆ mih snăn ôh. Snăn ayŏng adơi ƀuôn sang drei wơ̆t ti ala dăp ngơ drei Tây Nguyên samơ̆. Ti ala Thái Lan samơ̆, ih đăm tŭ hlue, tŭ ƀing hlue săp ôh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu blŭ mih snăk, ñu blŭ mơak snăk, ñu blŭ jăk snăk, ƀiădah tơlơi ngă ñu ƀu snăn ôh. Yuan pia nói một đằng làm một nẻo. Hlăm phung thiệu phung đô ñu laĭ, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy xem những gì cộng sản đã làm. Ñu ngă kơ drei, ñu pia anŭn sống dở chết dở. Sĭt ngă sống dở chết dở. Lŏn ala drei ñu mă leh, thŭn 1975. Ƀiădah anai, ñu mơ̆ ñu pia anŭn kế hoạch. Msĕ si kế hoạch ñu tơ anŏ ƀuôn Êm Tă hrơi 21 mlan 4 thŭn 2023 tui anŭn. Kế hoạch ñu anŭn tuh ia ƀu brŭ ƀu hia. Ñu brơi ƀuôn sang drei anŭn ƀu tui ču ôh klei ƀu brŭ hia, ô nhiễm ñu pia môi trường. Gây ñu pia anŭn hại đến sức khỏe, leh anŭn căn bệnh lây nhiễm, leh ñu pia ảnh hưởng bào thai. Lŭm nơ̆ng ta. Cái phương án thứ nhất, phương án thứ hai, čang brơi ƀuôn sang drei anŭn ƀu tui dŏ ôh, leh kơkuh kâo kơ ñu brơi ñu di chuyển, di dời, di dời dân. Leh phương án B ñu čang chiếm đoạt tài sản. Lŏn ƀơi anŭn. Đó là phương án ñu, cái kế hoạch ñu. Ƀiădah ƀuôn sang drei ta anŭn sĕ ngă ƀuôn Y Khit mơ̆ tŭ ư, ƀuôn Y Khit sĕ ngă, ƀuôn Y Khit đấu tranh hăng ñu. Sĕ ñu ngă, ñu mơtam, ñu lợi dụng, mơtam ñu dùng bằng cưỡng chế. Cưỡng chế có nghĩa là gì? Sẵn sàng đánh đập. Dùng ñu pia anŭn yua anŭn ghê, yua sĭt kei, yua chó bếp dê, yua quân đội, yua cơ động, ƀu mă. Đáng lẽ quân đội, cơ động, bảo vệ dân, bảo vệ dân. Anai ñu lĕ anŭn, ñu lĕ anŭn vì nước quên thân, vì dân phục vụ là một. Thứ hai ñu lĕ nhà nước của nhân dân, bộ đội của nhân dân, cơ động của nhân dân. Ƀiădah anŭn đi giết dân, không giết giặc. Đánh dân, không đánh giặc. Cái này là hoàn toàn mày ƀu đồng ý ôh. Anŭn ƀuôn ih, ih dŏ tơ ala dăp ngư Tây Nguyên ih ƀuh yơh, kơnuk kơna ngă. Mă ƀĕ ih, Yuan pia thấy mà như mù, mà nghe như điếc, sĕ ngă, ih mluk tih hĕ. Ih gir yơh. Ih gir. Tơ kơtŭk anăp ñai wơ̆t tơ Thái Lan, ih gir yơh, tơ dŏ tơ ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Yam nơ̆ng ta ñu ngă ƀu djơ̆ ôh, drei đấu tranh. Anai hĭn mơ̆ leh, sa čô mă bruă tơ lĕ tơr Mi dih. Tui hlue kơ ƀuh Y Duen srăng mă bruă. Kơ klei anăk Đêga drei anai. Ñu čang ba anăk Đêga drei hlăm klei khul hơjăn. Čang mă wĭt lŏn ala drei tơ mơ̆ng ñu pia tuyến 17. Truh kơ anai. Ƀĕ Y Duen ñu mơ̆ tự xưng ôh ñu khua. Ƀiădah ñu ru bruă klei khua mua anŭn tĭng adih. Kơ klei ru đôč, tĭng klei djơ̆ blŭ mbĭt hăng quốc tế đa hră mơar anai đôč. Tui si kơ ƀuh. Snăn. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ih mơ̆ leh tui kơ anai mơsơn tơlơi yơh tơlơi abih bang bruă anŭn ta ƀuh. Ră anai kơ tui Yuan, ñu tui kơsem, tui mplư rĭm čô pă ta nao pă ta dŏ, dŏ pơ Thái plư pơ Thái, dŏ pơ Kur nao plư pơ Kur mơ̆. Leh dơ̆ng hă anai ñu tra trŏ hrŏm Yuan pơhiăp Yuan, tra trŏ hrŏm mơnuih Tây Nguyên tăm tăm yơh. Leh dơ̆ng ƀing mơnuih ta tŭ tị nạn leh. Ăt tŭ jum mơ̆ ƀing ta thâo leh ñu kơ kơna tŭ jum hăng ta mơ̆. Tŭ jum tŭ mbĭt, tŭ mbĭt leh yơh mă kơsem dlăng hơgŏm ƀăng tơlơi hơgŏm kơ ta. Leh anŭn wơ̆t pơ Mi kơ kăi mơ̆, ră anai lah hlơi klĕ mơ̆ng Việt Nam, ñu păk klĕ pơ Mi, ñu mơtă brơi bruă ngă bruă kơ ñu. Leh tăp năng ñu brơi hă anai lĕ kơ mơ̆, lu mơ̆, ayŏng adơi ta lĕ, ƀing pơ Mi ta rŭng mơ̆, huĭ kơ hlơi klĕ Việt Nam ƀu khĭn tŭ jum ôh. Yua dah ñu jum lĕ ñu brơi ia drao, ñu ia anai đĕ ƀu hơdip mơ̆ng 3 thŭn, ƀôdah 1 thŭn, ƀôdah tŭm pliat djai. Snăn kâo lĕ kâo wơr mơ̆, kơ klei msĕ si drei ƀuh, Y Ki Y Ban. Kâo nhắc lŏ klei Y Ki Y Ban. Y Ki Y Ban ñu nao ti čar Mi mbĭt hăng ñu pia mục sư Đinh Thanh Tự, leh anŭn mâo dua tlâo čô phung đạo Phật. Hlăm anŭn ñu brô thŭn 2012. Ñu nao anŭn hlăm chủ tịch nước Trần Tấn Sang. Nhưng mà ñu báo cáo ñu ti Hoa Kỳ ñu lĕ là tự do tôn giáo. Ƀu mâo klei tơ̆ juă ôh. Ênuk anŭn sĕ lu ayŏng adơi drei nao ti Campuchia tị nạn. Sĕ ngă truh thŭn 2023 mơ̆ng dih anŭn sĕ ngă. Y Thông nao ti báo cáo ti Liên Hiệp Quốc. Ñu pia anŭn ƀu mâo klei tơ̆ juă ngă sat ñu sĕ si ñu pia mâo klei, si ñu lĕ, klei yap, sim thêm thế anŭn. Si klei Yuan ñu pia weh. Thiên vị, djơ̆ thiên vị ñu pia anŭn, klei anŭn, chủng tộc ôh, mâo phân biệt chủng tộc ôh. Mâo mâo ôh ñu lĕ. Leh sĕ ngă truh năm 2023 mơ̆, brô anŭn ñu tháng 3 tháng 4, hrơi 14 15. Ñu brơi leh pô đê drei mơ̆, ră lăm hrơi. Dua ñu nai lương. Ñu duah, msĕ kơ gơgă anŭn. Y Lâm anŭn, mă Y Ki Y Ban anŭn. Leh anŭn Y Thông anŭn msĕ si ñu djă kơ gơgă, ƀing gơgă ñu djă ti tlôn, ñu koh leh ñu suăt wai gơgă anŭn. Ñu lĕ jông ih ƀuh mă, mục sư Tôm anai kơ ngă. Mâo mâo klei tŏ, djai leh. Mă Luki anai anŭn, ih jai msĕ si hra anai, hlăk ƀăt đôč, ñu yua anai. Hlâo tơi ñu djai mơ̆n. Ñu djai mơ̆n. Ƀiădah ñu mâo pô pơkŏn lŏ. Tơdah mâo pô pơkŏn pô thĕ thĕ lŏ, ñu srăng pơtăm djai. Snăn anai năm 2006, kơnuk kơna ñu pia đào tạo mục sư, ñu vị mục sư ñu lĕ 21.011 vị mục sư. Ñu lĕ đi truyền đạo vùng sâu vùng xa mà ép ƀuôn sang brơi nao đaŏ, ƀuh mă. Nhưng mà thực tế mỗi người có quyền tự do tín ngưỡng theo và không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo. Không ai ép buộc ấy. Ñu ép buộc. Ƀing lĕ không được thờ phượng Chúa trên hết mà thờ phượng đảng trên hết. Ih ƀuh mă, klei anŭn ƀu djơ̆ tơ ta thâo čih yơh. Ih ƀuh mă, anai hĭn sĕ ngă ñu mgô̆ ƀuôn sang drei brơi wĭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Brơi ƀuôn sang drei dŏ đaŏ hơjăn ôh. Anŭn klei, anŭn klei rai luč đôč. Ƀuôn sang drei đăm hmư̆ ôh. Đăm hlue ôh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si ti glông anai ao biăp. Klĕt biăp, ti gŭ ti hĭn stan. Lăm tum hră đe ñu, lăm tum hră Ơi Adai lĕ. Lu pơmĭn ngă sat kơ ƀơ̆ng lĕ. Rah lăn lăm ñu anŭn, ñu anŭn, ñu lĕ tơ anai hrơi tơ anai ñu lĕ ƀơ̆ng anai. Ñu lĕ hrơi, čuă sưn mơ̆n tlang, djuai ana drơi tơ anai. Leh anŭn sĭ tơlơi hơdip. Anŭn ñu ba. Ñu hrơi pơtlih. Ñu hrơi pơtlih. Ñu hrơi ngă lông song bruă drơi. Ñu hrơi anŭn kơ hrơi kơplăk mơnăn ñu, ñu hrơi anŭn tơlơi hơdip ñu đôč, ñu mơ̆ brơi ƀôn sang. Mơ̆ mă, rah lăn lăm ñu ngă từ thiện hă. Mơ̆ mă, ih lương ngă từ thiện hă. Mơ̆ mă, ih lăm hă. Rah lăn lăm ñu, ñu pia anŭn brơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam xây dựng ñu pia cơ sở hạ tầng bệnh viện. Cầu cống anai dih sang hră mơar. Mơ̆ mă. Ƀu mơ̆. Ƀu mơ̆. Tơlơi ñu kơnuk kơna plư ñu anŭn brơi ñu yơh. Anăk Đêga drơi. Thâo tơlơi hơdip, ñu pia nếp sống văn hóa anăk Đêga drơi. Ñu lĕ tơ anăp anai lĕ, ôh, mơi mơ̆ phân biệt, brơi anăk Đê ngă. Ƀiă tŭ mơ̆ mơ̆ quyền lực ôh lah. Mơ̆ quyền lực, không có giá trị gì hết, msĕ si bù nhìn thôi. Snăn ayŏng amai adơi. Anŭn mơ̆ mơi rŏ ruai ƀuh laih tui ayŏng adơi kơ mơi tơlơi yơh lĕ tui mơi ƀuh kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan rah lăn lăm ñu rê, tui ñu rê lĕ djru, ană ƀôn sang ta dŏ pơ Thái anai, kiăng tui hrăm hrăm mơar. Mơ̆ng anŭn lĕ mơ̆ng ñu rê anŭn tăm hiư̆m pă pơjưh abih ană ƀôn sang ta. Đai ană ană anŭn hrăm hră. Mơ̆ yua ƀôdah hrăm hră. Anih čar Thái anai găn lĕ abih, ƀu brơi hrăm tơ anai. Yua kơ lĕ, tơlơi anŭn ñu rê phá hoại hĭ, rê phân biệt hĭ, rê kơ tơlơi kỳ thị, kơ tơlơi anai ñik, lĕ kah kỳ thị, yua lĕ anŏ kỳ thị anŭn. Kỳ thị brơi tơpul anai hil pul dih, pul dih lĕ, ñu ngă tơlơi anŭn anai. Ñu pơmĭn ñu ngă anŭn ta khăp kơ ñu, ƀai jai tơlơi anŭn ta hăng ñu jing kẻ thù. Snăn ta mơ̆ kiăng jing kiăng kơ ñu ta. Snăn anai ñu nao tơ anŏ, wăt in ñu lĕ anŭn, tơ anŏ in wăt kơ anŏ păng lĕ ñu lĕ anŭn, nguyện vọng, anh em anai, ñu dŏ tơ anai mơ̆ dih ôh ñu lĕ, tơ anai ñu yua plĕ plĕ mơ̆ ră mơar kơ ăn mă. Ta sang ta pơk ta jăk. Ñu lĕ anŭn. Kâo lĕ pă tơdah ñu kĭ. Ñu kĭ, ñu kâo rao điều kiện, ñu kĭ, tơmơ̆n, ñu kĭ, ñu wĭt tơ hơči Hà Nội Yuan ñu. Ñu ba wĭt lŏn anăk Đêga drơi, mơ̆ng tui mơi ƀĕ hrơi mơnê. Lĕ ñu kĭ anăk Đê drơi, ñu pĕ bản sắc dân tộc drơi, từng người bản địa drơi. Lăm čih čang ñu kĭ anŭn, kâo wĭt yơh. Anai ñu ƀu kĭ ôh anŭn brơi ta wĭt. Ñu kơnơ̆ng ñu pơjing ta lah. Ñu duah ñu brơi plư ta wĭt. Čang lĕ anŭn, ñu truh tơ dih ƀôn sang Việt Nam tơ lĕ anŭn, kơnuk kơna mơ̆ng asat ôh, mơ̆ng tơlơi đaŏ ôh, anai dih čăm lŭk quốc tế mơ̆ lah, ñu plư drơi. Lŭk tơ ñu lăng ta, mơ̆ hrăm hră tơ ñu anai ñu lĕ. Phung hrăm lŭk lah. Phung hrăm lŭk ñu dah anai, ñu ƀiă ñu tlet hăng tơlơi mĭn ñu. Ñu sŏ, ñu sŏ ñu. Ñu mă đơ ƀing mơ̆ hrăm anai anŭn, mơ̆ čang mơ̆ săp ñu. Tơ mĭn mơ̆n tơlơi pơmĭn. Mơ̆ lĕ luh tơ ñu, yang ƀôn sang. Anŭn tơ ayŏng adơi kơ mơi kiăng jưh tơlơi yit leh, bơni abih bang ƀing ih sem lăng mơi tơlơi čun. Tơ rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing Jrai New Free krăp brơi mông. Bơni ƀôn sang khăp yơh.